Саха киһитэ аһыныгас сүрэхтээх, амарах санаалаах буоларын Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо бигэргэтэллэр. Ол курдук Майа олохтоохторо Эверстовтар дьиэ кэргэн улахан уоллара Дима ыарахан ыарыыттан Соҕуруу Кореяҕа Сеулга иккис төгүлүн операциялана барбытынан аһымал акция тэрийэн үп-харчы хомуйаллар. Бу туһунан кэлэр материалга. Хорсуннук ыарыыны кытары охсуһар 17-лээх уолчаан Дима Эверстов эмтэнэригэр анаммыт аһымал акция кэнсиэригэр дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Ходулов аатынан театр оҕо саҥатынан туолла. Былырыын кыттыбыппыт, аҕыйах кыыс кыттыбыттара. Онтон бүгүн бары кылааһынан кыттабыт. Онно онус аалар киирсэллэр. Эверстов Дима быйыл 11 кылааһы бүтэрэр. Биһиги оскуолатын бүтэрэр буолан үтүөрүөҕүн сүрэхпититтэн баҕарабыт. Биллэрин курдук, онкология олус уустуктук уонна сыаналаахтык эмтэниллэр. Үс оҕолоох, икки сиэннээх дьиэ кэргэн бэйэлэрэ хаалбаттарын туһугар кинилэр үлэлиир коллективтара, биир идэлээхтэрэ хайа да түгэҥҥэ күүс-көмө буолар санаалаахтар. Майа оскуолаларын коллективтара, үөрэнээччилэрэ, төрөппүттэрэ, Майа тэрилтэлэрэ биир киһи курдук үбү төһө кыайалларынан өссө төгүлүн хомуйан туттардылар. Майатааҕы кэнсиэргэ араас саастаах кыттааччылары тэҥэ таптыыр, сүгүрүйэр ырыаһыттарбыт Сахаайа уонна Анастасия Готовцева күүс-көмө буоллулар. Өссө биир улахан аһымал санааланыы акцията Саха эстрадатын сулустара кыттыылаах Дьокуускай куоракка ыытыллар. Күндү доҕоттор, бу ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр Сиргилээх уоттарын культурнай киинигэр паалыста кэлэҥҥит бу аһымал акцияҕа кыттын, кыттаргытыгар ыҥырабын уонна Дима Эверстовка күүс-көмө буолуоххайын бары бииргэ. Маннык түгэннэргэ бары бииргэ буоларбыт биһиги олохпутугар үтүө санааҕа эрэллээх уонна эр санаалаах буоларбытыгар күүһү биэрэр. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.